Lero panyaso voice box mkulu wina akulankhula ndi Malawi makamaka anzathu achikonda chipani cha United Democratic Front UDF nakuti musadandaule mukamaona anthu akumunyoza atupere muluzi. Kundziko muno mudali makandideti oposera 18 kumapena wina ndi kandideti imodzi. Makandideti 17 adaluza chisankho cha upresident koma anthu akumangokamba za atupere yekha. Chifukwa chani? Akudziwa kuti mwa atupere muluzi muli utsogoleri wabwino. Tikhale limodzi timvere mkulu ameneyo ndipo akamaliza mwachizolowezi timati msankho choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyaso voice box. Komanso tifike pa point yonena kuti anthu akubwera maka kumapereka mablemishi ndithu ku chipani like chipani cha UDF. Kwambiri kwake tikudziwa kunena kuti kumpikisano kunali zipani zochuluka kwambiri. Kumpikisano kuja kunali zipani zochuluka kwambiri. Ndiye 17 ngati sindikuchita mistake. Zinali zipani zokwana 17 zimene zinapanga contest kapena kuti mwina zipani kapena 16 kapena 15 awiri wakhala ngati anali independent, I don't know. Komano anthu amene anapanga contest ku presidency analiposa chepera 17 khala ngati choncho. Malingana ndi mmene timatsatirira mbuyo muja. Sitikudziwa pa ground kuti zinali bwanji, ife sinali pa ground. Ndiye tibwere pa point yonena kuti kwa onsewo alephera, wapambana ndi mmodzi, chipani chimodzi chokha chimene chapambana. Ndipo zimene zikuchitika nzionena kuti mablemishi sakupita kwa zipani zina, zikupita ku chipani cha UDF. And nkumati chipani icho chili mugulu mwa zipani zimene zalephera. Chipani icho cha UDF chili mugulu la zipani zimene zalephera. Almost ngati zipani ndi 16 zimene zalepera kapena 15. Tikutero kukhala ngati kaya independent anali awiri kaya mmodzi. Ndiye wa independent sali mchipani. Ndiye chifukwa chake tikusiyanisa choncho. Ndiye macandidates presidential analipo 17 kapena tinene choncho. Ndiye macandidate kwa wina candidate mmodzi. Kusonyeza kuti 16 ndi olepera. Tsoka ndiro zimene zikuoneka ma social medias. Candidate amene akupangidwa blemish akumblema anthu ndatupere muluzi. Ndiye izi zimene zimapereka mafunso ochuluka kwambiri. Ndiye funsolo ofunsayo mwina akhale supporter. Chifukwa politician sangafunse funso limenelo. Zimenezo ndiye tinene that is a fact. Kapena kuti nkhani yomwe iliyoona. Kuti supporter ndi amene amapereka blame. Komano politician blame imene singabwere. Kapena mafunsowo azibwera kuchokera ku supporters. Komano akakhala politician zimenezo sangafunse and zimenezi munditsimikiza olemekezeka athu. Kunena kuti politician amadziwa za politics imene imayendera. In and out of the pitch ya za politics amadziwa. Ndiye munthu akakhala supporter ndiye kuti ndi amene amakhala wosalira nthawi zambiri. Ndiye munthu oteroyo si munthu womtengera kwambiri chifukwa umadwala mutu kwambiri. Komabe at the same point ndi nkhani yonena kuti mwa munthu amene akuchitidwa mention ndiyo nkumatsatiridwa komano nkumachita kuti ali mugulu mwa makandidate okwana 16 olephera ku chisankho cha 2025 mdziko la Malawi. Komano anthu ena nkusiya 15 iwo ndi kunsata wa namba 16 iwo yemwe ali atupere muluzi. Izi zimatanthauza kuti muli ukadaulo wokulu kwambiri mwa iyeyo. Muli zipaso zakupsya kwambiri komanso zotsekemera mwa iyeyo. Izizi zimene zimatanthauza kunena kuti indication yonena kuti munthu uja dziko akhoza kulaza ngati Allah chala chake chitaloza mwa iye dziko asalamulira komanso muzakhala ulamuliro wabwino. Basi zimenezi ma-supporters anzanga monga ngati inenso supporter wa UDF chifukwa ndimazika ku supporter chifukwa chonena kuti ndilibe kadi la membership wa chipani cha UDF. Ndilibe kadi. Komano insha Allahu ta'ala chaka chino sifika kumapeto membership nsana upeze inshallah. Apa kufunikira ndithu munthu akhale full member. Pakali pano ndine supporter, ndilibe kadi. Ndipo sinikanamize kwa munthu wina aliyense. Angakhale nditati mwina by election mwina kudera lathu
ndikubwera ndikukavota nawo, ineyo still ndi supporter, ndikukavotera UDF still ndi supporter ngati ndilibe membership card. Imeneyo honestly speaking it's a fact. Chabwino ndiye tipitirize kunena kuti ndikukhulupirira kunena kuti kumene ali member kapena supporter wa UDF kwina kulikonse kumene ali azikhala proud, ndipo proud yo isakhale chifukwa choti waluza ayi, komanso akhale proud chifukwa chonena kuti wina aliyense mdziko la Malawi pakali pano chala akuchiloza indication ya utsogoleri kubwerako akuuloza mwa Atupele Muluzi. Ndiye chifukwa chake muziona dzina la Atupele Muluzi pakali pano lili patsogolo, koma kumachita kuti iyeyo ali mugulu la anthu amene ali woluza ma candidates amene aluza chisankho cha 2019 amene cha 2025. Komabe anthu ndithu dzina lake nkumalikweza kumalika patsogolo, dzina lake Atupele Muluzi. Atupele angakhale akumuloza pomutukwana chifukwa ndi akumutukwana, komanso amene akupanga zimenezo omutukwanayo mutati mwafunse zolakwa zimene Atupele Muluzi wachita sangakufotokozereni. Chikhalire nicho amene uja ndiye ayi basi, komano kuti mwafunse kuti kodi ndiye ayiyo akutanthauza kuti muli zoyira kuika zotani, chifukwa akudziwa kuti amene uja practically ndale akuzidziwa, komanso utsogoleri practically ndi mtsogoleri wamphamvu ndithu kwambiri. 7 ministries mdziko la Malawi limene iye wakhala akutsogolera maboma osiyanasiyana amene ayendesa dziko la Malawi, ku PP, ku DPP, komanso mpaka na another DPP yapita, DPP ya Bingu, PP ya Mai Joyce Banda. Iwo aja ayendesa mpaka naso akhala member of parliament ku chipani cha UDF. Iwo aja ndithu zimenezo anthu akuzidziwa, komanso pa school akachita ndithu maphunziro azandale zimenezo wina aliyense akuzidziwa. Izi ma supporters komanso ma members a UDF musamakhala anthu odandaula ayi, ndiponso musamakhale anthu opsa mtima ayi, ndiponso musamakhale anthu tikuzokunena kuti chani ghadhabu ayi, basi kungokhala munthu odziwa kunena kuti basi alhamdulillah mayamika kwa Allah kunena kuti akutisogozera mtsogoleri wabwino kusogolo kuno, ndipo akutipasa akutilozera mtsogoleri wa chitsogolo chino inshallah. Ndiye izi ndi zina zimene ena afe timakhala nazo kapena tili nazo, chifukwa tikudziwa kunena kuti kuli atsogoleri ochuluka kwambiri amene sakulozedwa chala, koma chala chili mwa Atupele Muluzi, komanso kuchokera kwa atsogoleri osiyanasiyana azipani zina, komanso mpaka na ma supporters ndi ma members azipani zina. Zimenezo ndithu zimene zilipo pa ground kumeneko kumakhala ndithu kupanga indicate kunena kuti umutu muli utsogoleri womwe ulipo, womwe uli woyenereka kwambiri ndithu mdziko la Malawi. Ndiye zimenezo tiye tiziwisane, komanso tizikati kudziwa osadandaula china chilichonse, komanso osatembenuza amene akumanyozawo kumango awang'ana basi. Nthawi yakeyo tikuzakhala ndi mpata owafunsa mafunso, samati basi UDF yatha, komanso ananena kalekale kuti inatha ngati katani la pawindo lomwe lili kumene kumadusa dzuwa, komando kumadabwa kumanena kuti mpaka na lero chipani choti chinatha, komanso mtsogoleri yemwe ali wolephera ndi kusakhala ndi utsogoleri ndi kumakumukamba abe mpaka na pano, kumachita kuti kunali anthu okwana 17 out of 17 16 ndi anthu olephera, kumasiya 15 onsewo ndi kupanga point chala kwa munthu mmodzi yemwe ali Atupele. Ndimene ndi indication yoti muli china chake azimene wina aliyense amatha kudziwa kunena kuti mtengo umene ukukendedwa kwambiri miyala muli zipaso mmenemo, ndipo mtengo omwe ulibe zipaso sukendedwamo ayi. Ndi zimene zonse mazidandaula iya tiziyende ali modzi tibwerenso ndi VN inshallah.